Hürmetli radio anlayıcılar, anlavat kanalı tarih ve bugün seyipimiz. Mikrofon aldı demen ümit var sizler bilen Тарих ва ve bugün seyipimizin bugün kısmı da Uyghurlar ve Uyghur rayonunun 20. eserde bir spötgen siyasi musabınları ve ait hazırlanan programma dıktınladı buludu. Kendi merhamet, dıktınla tarih ve bugün seyipimizde bolsun.

Рәқиқ аргынчылык хаупе дип тонады. Уйгырлар доч калган кылмыш Бирлашкан Дәүләтләр төзелиты, кешелек хукук киңешедә оттыры куйлыш белән беррәнч кытым Бирлашкан Дәүләтләр төзелитыга әза Европа дәүләтләре һәм башкалар Хытайның уйгырлар караткан сиястын коллектив имза куйып әйблде. Хытай уйгырларны мөнәсәбиттә моны бу ачкычлык мәсәлэдә Бирлашкан Дәүләтләр төзелитының хаупсizlik киңеше даим ва берләшкән дәүләтләр ташкилатының кешлек хукук комитеты катарлык органнарда Россия катарлык әлләнең қоллышы ва маслышы белән берләшкән дәүләтләр ташкилатыда ике кутб шәкелендәргән иде. Берләшкән дәүләтләр ташкилатының функциясе ва униң инсониятның тинишлыгы, бахсадаты ва гүлленеше өчен кылыдыган хезмәтләрдән уйгыр халкы әзелдәнә зур үмидләрне күтүп калган ва берләшкән дәүләтләр ташкилаты курылгандан ئۇنىڭغا ئۈمىد باغلىغان ھەم ئۆزلىرىنىڭ уның تەركىبىدىن орын ئېلىشىنى ئارزۇ قىلغان ئىدى ئۇيغۇرلارنىڭ بۇ ئۈمىد ئارزۇلىرى تارىخىغا نەزەر سالغاندا بۇ алды بىلەن 1944-1949-җилләрдә уйгырларның ассас кылынган милли азатлык ва мустакыйлык инкылабы нәтиҗәсендә курылган Шаркыт Түркстан Җумһурияты дәвриге тутышыды. Әне шуның деннн кейин Шаркыт Түркстан инкылабы хөкүмәте ва уйгыр халкы өзинең Совет иттифагы ва башка дәүләтләр тарафын иттирәп кылнышы, хәтта Бирleşгән Дәүләтләр Тәшкилаты белән аلاق орын ва аның тәркибигә кушылуш арзусы булган иде. Ankaradakı Hacettepe Universitetinin tarix dotsenti doktor Erkin Akramın qarşısıça

to'rt ming to'qqiz yuz o'ttiz yettilarda e, sovetlarningki ichki jig'inlarda ilingan bir qaror ya'ni shar turkiston xitayninki igilik huquqga doir bo'lsin ammo shar turkiston hukumeti sovetlar ittifoqi bilan yaqin bo'lsin deydigan bir ko' qараsh bor shuninga shar тurkiстан o'z oldiga shunda biр musтаqiлliкni qurib qolsa va birlashgan davlatlar tashkilotia a'zo bo'lib qolsa

Birleşken Devletler Teşkilatı'nın kuruluşunun sebebi esas diyen vakti de şu canlarını, ihtilaflarını, devletler, milletler arasındaki cidellerini tok ve olanın e, meselesini müzakere yoluyla hal kılış. E, bu Birleşken Devletler Teşkilatını kuruluş ideyesini emelleştiriş için bu e, şu e, Nazi Kırmaniye'ye karşı e, bir e, bir birda bo'lgan misolga ingliya deymiz amerika deymiz sovetlar ittifoqi deymiz bular e, o'ylashyotgan ya'ni bu birlikda shu chong davlatlar birlikda h xalarni tinchligini qodab qilish uchun bir yig'in e, bilan so'zlashib qilayli degan birlashgan davlatlar tashkiloti ideyasini oldi bilan amerika prezidenti ruzvelt o'ttirib qo'ygan va bu atolguni oldi bilan Roosevelt 1941 ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil o'n ichkiioyda qo'llangan aslida bu birinchi dunyo urushidan kimi u bu, bo'lgan chunki yomon kang bir urush jang bo'ldi nurg'un insonlar o'ldi 2 dunyo urushi tugay digan vaqt Amerika'nın prezidenti Roosevelt yana şu oxşaş düşüncədə məşundaq canlı toxtutalaydığan ve her devletlerinin arasında bazı məsələləri həll için üçün bir e, mənbərni təşkil kılış. Yani bunda bu Birleşik Dövlətlər Teşkilatı e, iqlik hüququ boğan e, bu ulus devlet yani milli devletlerden teşkil tapkan bir halkara e, bir

Ә cчыn тугашка мынdaй qararлык bo'l'ашqа деп deb bu yялta жы'inыdan keyn buni qubul qildi yaлta жыыныda chыqqan bi qaror bo'lsashu сан франциско жы'ынi янi bu ж'ы узuн ichilgaн мың тоғыз жүз қырық беsінші жылның төртінчі айынын жigырма бешhинден алтынчы айының жigырма алтысыg ей ichilдi сан франциско жы'ыныда ндн кейін biрлеshкен davlatlar тashkiлotiniң niзамнамысы зааан vəxt daimə məşhur qıngıma e, bir heyətlə qatnaşқан e, bu imzaladığandan kin yani bu ikinci dünya uruşu tükəndə, yəni 1945-ci ilin 24-cü günüdə cəngcəşib bu Birleşmiş Dövlətlər Təşkilatının Nizamnaməyə imza atqan e, bilənlər Xitay amdı. Bu Birleşmiş Dövlətlər Təşkilatının beş qurucununki бири ә, ә, айланды. Доктор Аркин Акрамнын қаршыча, Америка Қошмыш штаттары болса Қытайның Бірлескен Дәүләтләр Тәшкилаты хәйпсизлек яңышыга киришине баштан ахыр қоллап келгән. Әни шу қоллаш белән Қытай Гоминдан үкүмәте бу тәшкилатны қорғыш дәүләтләрнең бирегә айланган иде

Rosvetning tushanchisi bu. Ammo Stalin buningga qarshi chiqdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti rasmiy yo'sunda 1945-yil 10-oyning 24-kuni 46 davlatning imzo qo'yishi bilan rasmiy qurilganligi jakarlandi. BDT ning qurilishi va uning xizmatlari g'uljini markaz qilgan Sharq Turkiston Jumhuriyati xalqaro sig'im tarqalgan

uyg'ur maslasi u vaqtlarda maxsus o'ttirg'ich chiqmagan bo'lsiu ammo bir ming to'qqiz yuz qirq yettinchi yil oltinchi oyda baytik vaqas yuz bergandan keyin xitoy bu ahvolni bdtda o'ttirib qo'yishga intilgan deydi doktor arkin akram bu ishda işte, shu mo'ng'ol askarlarini kei shar turkistona biz kirishni aqisida shu ruslarba deb va xitoy hukumati shu vaqtadagi xitoy jumuriyati mushuni birlashgan davlatlar tashkilotiga kirib sovetlarga qarshi bir faoliyat qilmoqchidi Уақытыда бәзі мәселелі дән түпәйлі, яны Американың соғық тұру үліші, Русланың ке қаршы чықшы үлі дайы бұны қыламай қалды. Америкадегі ұйғыр кішілік оқу құрылышының директорі Өмір Қанат әпендінің әйтісше, ұйғырланың бірләшкен дөләті тәшкілатығы үміт бағылаш, өз мәсілдер, яны Шарқы Түркістан мәсілесіні бейдейті ғиліп чықш арызусы 1949 жылдың кейімі үз жыл давамлашқан. qirq to'qqizda bular chiqib albatta shu sharqiy turkistonninki mustaqillik bayrog'ini ko'tarib shu davoni o'sha chatallarni ilib boramiz vatanimizni mustaqil qilamiz deb chiqdi shuning uchun ellik nechinchi yili turkiyaga keldi turkiyaga kelgan chog'da bular rasmiy faoliyatni faoliyat boshlagandshunshudavoni bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi saksoninchi yillarda Türkiyəyə yadlaşan Muhamməd İmin Buğra Əisa alibdi ki qatarlıq uygur siyasi rəhbərləri bu arzuda hər xil intilishlar və hərəkətlər edib olğan. Elisi şu bu davanı xalqaralaşdırış, xalqara cəmaət-i ammətə şə. Onun dikində şu axırkı nümədə şu Birləşmiş dövlətlər <laughs> təşkilatı anlıq fəaliyyətə il qoyan. Həbula birincisi bu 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 İslam konfransına qatnışıdır. Bu şu konfrans məsələ 1962 yılı olan e, konferansta Birleşken Devletler Teşkilatı başka adı bakan mesela Hatevet de. Birleşken Devletler Teşkilatı Uygurlarının nezirde ızçıl türde dünyadaki en kudretlik teşkilat bulup geldi. Bu vaxtiki məlumatlarının davamını kilər kətimliq proqramımızdan anlayısla. Өрмәтлек достар, юқорды сілер тарих ва бүгін сәйпіміз білен тоныштыңла. Қайр қош, бұл программыны үмітвар азырлы дейді.